Daluyon. Napalabas, iti panagsarita da Vanessa ken Loretta. Napagnumuanda nga aramiden dati amin, tapno matulungan ken masuportaran dati anyaman apanggep ni Mateo. Kontra kadagiti saan aninamnama apagteng, asimmangbay iti lugar da. Iti sabali abangir, kinuna ni Nana Marcela akasarita nanto ni Mateo. Asardengan da ito'y ti makisinsininged ken ni Vanessa. Tapno awan ti rumso asusik iti nagbaetan da Andreo ken Mateo. Kabayatan na, kinasarita met ni Andreo ni Senyor Ismael. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Senyor, kaya't ko apagsaritaan tanti may papan kada kami ken ni Vanessa. Nabayagan nga ibagbagam nga awanti sa bali ang maikari iti anak mo ani Vanessa. No sana siya klaeng. Saan ka di? Katuan mayat Andreo. Asino kumapay nga iti sa bali? Si Kalaeng. Isuadi ka madanagan. Pues, kasayatan nga rod ang makapagkalay sa kamin ka ni Vanessa iti kabiitan a panawan. Apay akasta ti reaksyon mo, senyor? Di mo ka di kayat nga ikalay sa ako ni Vanessa nga anak mo? Andreo. Amumata sana rumbang agdardarasudos tayo. May panggap iti day taabanag saan ka di? Senyor, jak kayat ti maunaan. Kayat ko ti agsigurado. Iso a panunutom kumaan na imbag da ito nga imbagak. Nasken ang maikalay sa ako ni Vanessa nga anak mo. Tapno awan ti rumswa aparikon. Anya tinapasamak Marcela. Apay akas jay tilangan ni Mateo di taparaangan. Kaslamot tin ibakbaklay na ti lubong. Ay, nalabit anasair tirik nana. Gapu iti pan nakisaritak ken kuana. Apay nga men. Anya ti imbagam ken kuana aya. Anya't nagsaritaan niyaw. Imbagak ken kuana aliklikan na laengan ni Vanessa. Anya, ang apay Marcela. Iti anya agapaw akayat mo aliklikan ni Mateo ni Vanessa. Idinto ta sipud pay, ket aggayem dan. Gapu tadyak kayat amaadaan da iti susik ni Andrew akabsat ni Loretta. Di ka mawatan. Apay humangay ang maadaan da iti susik. Dumngag kamindo. Ibagakan ka ti amin. Boss Andreo, at dan sakit di parikot Dodoy. Saan ka akasta no awan ti parikot, boss? Amangan no da may tulong ko ken ka? Ni Senyor Ismael. Kinasaritak. Ket imbagak ken kuana nasken nga kalay sa akong ti anak na. Ngam kaslakit din agkadkad. Anya? Anyam, boss? Kunak man no nabayagan nga da saritaan nyo, may papan kada kayo kini Vanessa. Day tatiag pes. Isungarot ajak magustuhan ti reaksyon na itay. Sapay amok no kasano ti kinadagkat da Vanessa ken Mateo. Anya nga rot ti kayat mo mapasama kita, boss? Ibagam lang. Pampanunuta ka na imbag, Dodoy. Kasi tinakon-akon. Diyak kaya ti maunaan. Sana mabalin nga dakit din aginto tured awang karibal kanya ken ni Vanessa. Adto yun, ti impaisagana yo, senyor. Sige. Idisumlat ta dita, Klaring. Uwan, senyor. Ingkadalusan jay lugan, tara matakinton madamdama. Matungpal, senyor. Dakkel parikutin sang bayday jay Mateo kada kami kini Andreo. Amok nga iso ti dakdakamatan ita ni Andreo. A posible ang makaunakan kuana iti anak ko. Jakmat itulok nga damay kamang kada kami nga agraraman amamirmiraot.
Ita, aga puralakat nga rudan ni Andrew amang ikalay sa akin ni Vanessa. Kasano nga alukuya kita ni Vanessa, iti kayat ni Andrew ang mapasamag. Manuel, anak ko, kinasarita nak ni Mindo. Nanang, Ibagaman kanyak, Manuel. Anya ayatyar aramidan nyo kan ni Mateo. ni, awan mo ta nanang. Anak, jak kayat nga dakit di ti rumswa apag giginuraan tayo nga agkakalugaran. Iso apang nga asim, ibagam kanyak no anya ti pangpanggapan nyo kan ni Mateo nga anak damin daw. Mamati kayo kanyak nanang. Awan ti madingar aramidan mi ni Mateo. Sa apay lakuma anak ko, nakitak no kasano ti panagdanag ni Mindo. Jak kayat arik na ti kasjay a panagdanag. No bilang tada ti palima jo adwa ken ni Mateo. Di kagdanag nanang. Kas itinakunakon. Awan ti dakas ngar aramidan mi ni Mateo. Iso nga awan ti rumbang nga pagdanagan niyo. Papa, nabartag kansan. Itay pa yung agin inom ka. Vanessa, iha. Husto daytan, papa. Ang mga numasobraan nyo ti aginom. Vanessa, agtugaw ka. At daibagakan ka. Sige, papa. Apay, papa. Iha, kano nga si kaswam ti biyag mo? Anya ti kaya tiyo asawan? Kasayatan ko ma, no makiasawa ka matan. Anya? Si kamat, papa. Saan nga inapuraan day taabanag? Saan arumbang ti panagdarasudos? Iha, naurnos kayo mat kini Andrew. Kasayatan siguro no agsimpa kayon. Anya? Agkalaysa kayon, iha. Takayat ko pa'y mata makita dagiti agbalin nga apukok. Papa, saan kami nga agayan ayat ka ni Andrew? Iso nga anya ko maaga po ang makikalay sa akin kwa na. Iha, Iso asaan ko maaday tati bagayo kanyak. Awan ti kalay sa amapasamak. Takas itinakunakon. Saan kami nga agayan ayat ka ni Andrew? Anya ti pampanunutan manong. Apay adi ka pa'y maturog. Loretta, Manong, nabartag ka lang arudan asim mangpet. Ita, kasta ka pa'y. Naunag ti pampanunutam. Anya ayat ti parikot. agayat ka din ni Vanessa ka ni Mateo. Ha? Ibagam kumakanyak ti agpaiso. Agayat ka di tigayim mo ka ni Mateo. Tsaka mo. Basta ti amok, agagayam kami. No, di mo kayat nga ibaga. Awan na niya man na kanya kading ko. Manong? Sige, ina ko na yung silid ko. Sige manong, aginanakan. Uray si kama dading ko. Amok nga gulolbud kanyak ti kapsat ko. Ngami ka gumaklat ta pakitaan iti nasayat. Jak maduktalan ti kayat ko aduktalan. No pakitak iti sinasabrak. Isung agano sakpay lang. Kastagayam tinaibagakan ka ti amam. Juan, yayak laring. Iso diniretsak ni papa. Imbaga ka sana rumbang tikas diyang ibagbagana. Gaputa saan kami nga agayan ayat ka ni Andrew. Kasanoon no ipilit ni Senyor ti kunana nga kalay sa kayo ka ni Andrew. Anya? Saan ang mabalin, yaya? Anya kumaga po ang makikalay sa ak iti tao asaan kumat akarelasyon. Kang runaan ti amin. Saan kumat ngay ayatan? Vanessa, Iso adya ko manugot iti kasta kayat ni papa. Saan ang mabalin, yaya Clarin? naimbag ta nakaringkan, iha. Apay papa. Kayat ka kasarita. Ha? May papanitian niya, papa. May papan itimbagakan ka idirabi. Ha?
Amangan no panunutam kit di abo nga lang tinainom ko dagiti imbagakan ka. Papa, Amok ti amin nga imbagbagakan ka iti kalman. Iswa panunutam ko man no kasano nga agkalay saan papa? Sa anak ang makikalaysa ka ni Andrew. Sino nga ro ti pakikalay sam? Dayjay Mateo mamirmiraot. Saan da ka mabalin adiktaran maipapan iti personal abiyag ko, papa? Nang runa, no maipapanan ka ni ayat. Aniya. Kat ulitak matimbagak kada kayo di kalman. Saan ko akaayan ayat ni Andrew? Iso sa anak ang makikalay sa kenkwana. Mindo! Mindo! Oh, apay Marcela. Madanagan ka, Mike. Apayan. Ni Mateo, awan iti silad na. Anya. Ay, amangan matno dalang napanan na. Uno adda dita paraangan. Amangan no agbalbalseg. Awan dita. Sinapul kon apaman anak itak nga awan ijay silad na. Ngamjak nakita. Ya. Amangan no anya manan tinaramid ni Mateo. Amangan no sa dino manan tinapanan na. Tinasaya at mapanak ijayan da solidad. Amangan no adda ijay ti anak ta. Amangan no kadwanan ni Manuel agayem na nga anak ni Soledad. Alaman nga Rod, talaga ang madanagan iti kaawan ni Mateo. Sa bali ti agparparik na kanya. Nasa apabot arimwar ni Manuel nga anak ko, kaamin daw. Nagkuyog dagat ka ni Mateo nga anak ka. Ha? Ay, hindi. Jakla mo kaamin daw. Apay aya. Madandanagan kami ngamin ka ni Marcela. Kaputasan mi na nakita iti nagring kami ni Mateo. Anya? Day tati agpaisaw, Soledad. Sinapol mi ni si nagtibalay. Ngam di mi nakita. Iso na panunot ko ti may dituyan. Tabareng no adda dito ikunak. Ay, jak amo no nagkuyog da Manuel nga anak ko ka ni Mateo. Ang mabitlaang kakamin daw. Awagak ti cellphone ni Manuel. Damagak kan kwa na no kadwa na ita ni Mateo. Saan kanumot nga agkadwa da Manuel kan Mateo, kamin daw. Anya, nukasta. Sa dino nga ruden nga iti ayan ti anak ka. Ay, kamin daw. Sige, Soledad. Patuluyok nga rudan. Sa pulak ni Mateo. Ang mga napankit di mo ti taltalon. Sige, kamin daw. Sa apay ko mga road, tanapan lang agpaiso taltalon ni Mateo. Anya tinapasamak. Apay ang nagsapa akinid daw mo, ti panagsarak ta dito eh. Nasapa pimanawag ijibalay. Nagsubang kami ka ni Papa. Anya? Angam apay. Anya tinapasamak. Kayat ni Papa nga agkalay sa kami ka ni Manong mo. Anya? Imbaga kasaan kami nga agayan ayat ka ni Andrew. Ngam ipilit ni Papa ti kayat na. Kasano itanday ta, Vanessa? Anya ti aramidam ita? Diyak pa'y mo. Nasgan ang makapanunutak iti nasaya at nga aramida. Ngam ket di, diyak umanugot iti kayat ni Papa. Anya ngay Mindo, nakasaritam ka din ni Mateo nga anak ta. Napanakon ka dagiti lugar anam na maag apakasaraka ken ko ana. Ang mawad ni Mateo. Anya, kat nakasaritam ka din ni Manuel nga anak ni Soledad. Imo na anapanak iti balay da Manuel. Nasapamot arimwar kuna ni Soledad. Iso nga inawagad na, tapno amuen na no nagkuyog da Mateo ken Manuel. Ngam saan ka naw? Ay, Diyos ko, ayan nga ruden ni Mateo. Apay asaan tan anakita itay nagriing ta. Diyak mo, Marcela. Pangaasim Mindo, saan ta ko mga agmot talang latan ditoy? Naskan amaamuan tano ayan ni Mateo. Di kagdanag. Do talaga sana sumangpet ni Mateo aging gainton madamdama. Agpatulong akon kadagiti kakalugaran ta. Sa dino tinapanan ni Mateo. Gagayem, di uliwayan adengge, tituloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, nagaburido ni Senyor Ismael.
apaman ang nagsarita da ka ni Andreo, gapo ti kayat ti baro, ket agkalaysadan ken ni Vanessa. Iti pa nagsarita dagiti agama, imbuksilan nga roden ti lakay, ti kayat na amapasamak apanangikalay sa ni Andreo iti balasang, ngem na inget ti panagkedked ni Vanessa. Iti sabali abangir, kinasarita met ni Nana Soledad ni Manuel nga anak na, may papan iti anyaman apang panggependa ken ni Mateo, ngem awan apulos ti imbaga ni Manuel. Kabayatan na, madandanagan da Nana Marcela ken Tata Mindo, gaputa saan dan anariingan ni Mateo iti pagtaenganda. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Nakasaritam ka din ni Manuel nga anak ni Soledad. Imo na anapaanak iji balay da Manuel. Nasa apamot arimor ni Manuel ko na ni Soledad. Isungay nawagan na, tapno amuan na no nagkuyog da ka ni Mateo. Ngam saan ka no? Ay, Diyos ko. Ayan nga roden ni Mateo. Apay asaan ta nakita itay nagriing ta. Diyak mo, Marcela. Pangaasim Mindo. Saan ta ko mga agmot talang latan ditoy. Nasken amamuan tano ayan ni Mateo. Di ka agdanag, Marcela. No talaga asaan asumangpat ni Mateo. Talagang agpatulong akon kadagiti kakalugaran ta. Mindo. Dimtang samot tanti ka nito apagbutbut nganta. Ang mga noan yan tinapasamakin ni Mateo nga anak ta. Pangasim, Marcela. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Ang mga noan niya pa iti mapasamakin ka. Diyak malapdan ti bagik, Mindo. Mabang-aran aklaang numaamuak ngawan ti dakas ang napasamakin ni Mateo. Nga maging gasaan ang nagsubli dito'y balay ti anak ta. Diyak to pulos malapdan ti bagik nga agdanang. Anya ngay, sigurado ka kadi akabailamon ti agmay-maysa nga agsubli ije mansyon nyo? Ibagam lang, tanusan, kuyugan kalatta. Kabaalak mo't siguran. Ngam no bilang tapilitan naklata ni Papa iti kayat na, makaamuditan na niya ti aramidag. Mabit lang, Vanessa, ha? Ni Manuel ti umawawag. Hello, Manuel? Loretta, at dati saan ang saya at mapaspasamak dito eh. Ha? Apay? Anya dayta? Mapukpukaw ni Mateo. Anya? Kasano ana pasamak dayta? Jack pa'y matam mo. Mas daw kami amin. Saan ni nga mo sa dino tayan na? Tinasayat. Umay kami dita itamot laang. Orayon na kami. Bye. Apay Loretta, anya tinyawag ni Manuel. Naskan ang mapanta ije ayanda itamot laang. Mapukpukaw ka nun ni Mateo. Anya? Naramid min tibilin mo, boss. Awanan ti parikot. Nasaya at launay, Dodoy. Talaga sana ka makaid na aging nga amok nga dadagiti agbalin alaped kanya. Boss. Siguraduan nyo nga awan ti asino man ang makadoktal iti amin. Nalawag ka di, Dodoy? Arigado, boss. Da kamin ti makamoy ti day tabanag. Awan lakit di ti rumso aparikot no may papan iti dayta. Para kada kayo. Wow! Ayos! Talaga di na kami baybayan, boss. Agasam nga ita nagpuskul manin da ito kwarta nga inted mo kanya. Imbagak mattenken ka, Dodoy. Amin anam na mga makaparagsak kada kayo at tao. Ipay ko. Agyaman nag, boss. Naidumduma ka talaga. Basta agtalinad kayo na pudno kanya. Awan parikot. Anya tinapasamak, Nana Marcela. Ni Mateo balasang ko. Di mi mutin amuno sa dino ti ayan na. Anya? Apay ngay, sa dino tinapanan na. Awan ti makaammo balasang ko. Basta saan min anakita itay nakariing kami kin ni Mindo. Inawagan nyo ka din? Ang mga nadala ang napanan na. Ha? Adamat cellphone na, saan ka di? Uwan nga agpaiso. Nalipatan mi paikit din kin ni Mindo nga inaramid da ita. Gapo iti danag me. Mabitla ang nana, siya kung timawag kan kwa na. Sapay la kumata sungbatan na.
Ha? Ti cellphone ni Mateo di agun une. No kasta? Adda dito'y balayo ti cellphone na. Awan kan kwa na. Kinapudno na, Andreo. Kinasarita ko ni Vanessa. May papanitikid daw mo kanya, kakayat mo nga ikalaysa. Nasayat man to kasta, senyor. Talaga magagaran akon. Jack kayat na maitantan pa'y ti amin. Apay nagsinay kayo itinaunag, senyor? Nagkadkad ni Vanessa. Anya. Imbagak mat ngaminan kan ka. Sana rumbang agdarasudos ta. Agam kelat matlatang agapura ka. Agsigsigurado aklang, senyor. Kas itinakunakon. Jack kayat amaunan nakti sa balik ni Vanessa. Di kagdanag, tawanan ti parikot. Anya ti kayat mo asawan, Senyor Ismael? Amangan no damat ti amom amasansan apapapanan ni Mateo, Manuel. Amangan no ije tinagturungan na. Awanan ta amok, Loreta. Isok nga ro ta madandanagan ak. Manuel, Amin dagiti kalugaran mi. Nagdamagan min. Ngam awan ti oray may sala kuma nakakita ka ni Mateo. sa dino nga ro dan tinapanan ni Mateo. Apay akil lat-latan na nagpukaw. Dahil tangaro ti dakkel sa ludsod ita. No sa dino tayan ni Mateo. Nalaos ti panagdandanag ni Nana Marcela. Isu nga rod ang nagpakadak adagos, nga umayak laangan dito'y apaman asimangpat kami kan ni Vanessa ije balayda. Gaputa talaga ang asyanak kan ni Nana Marcela. Dahil tangarod kahit. Ay, sapay la ko ma. Tadda ti resulta ti ipapandatamin di presinto. Barang makatulong dagiti pulis iti pan nakasapol ni Mateo. Sa bali tinadlaw ko iti jar itay da Senyor Ismael ken Andrew. Bayat ti panagsarita da. Apay nga taakas jay ti jar da itaya. Kasla adda ilimlimod da adwa. Kaslakit din adda ti saan anasaya at anapasamak nga isuda ti makagapo. Ngamjak mat masigurado no anya tinapasamak. Amangan mo't no nagbiddo taklaang. Tinasayat. Agsubli ako ni Jeselet ko. Amangan no masiputan dakpay ditoy. Katsyak pa'y timadaksan. Anya ngay kamindo. Anya ti madamag. Ay, awan kam sa solidad. Awan lata. Anya, ay kasano nga rudan ngay. Napalalon ti panagdanag ni Marcela gapo iti kaawan ni Mateo. Dahil tangarot ka Jack amo no niya ti rumbang nga aramidag ita. Jack amo no sa dino ti pangsapulak iti anak may. Nakasagana kami at tumulong kamin daw. Ibagamlaang. Agyaman nak solidad. Ay, ayan ni Manuel. Nagkuyog da ken ni Loreta. Adda ngamin dito'y itay. Amangan no napandan ije balayo. Ay, sige, taglayo na ko ni Jebalay. Barang no adakit di meten na pintas amadamag, may papan ka ni Mateo nga anak may. Aging gaita. Parikot ko pa'y laang tikid-kid dawan kanyak ni Andreo. Nang runagat na palalo ti panagkadkad ni Vanessa, amakikalay sa kankwana. Kasano ang maalukoy ko ti anak ko amakikalay sa kankwana. Senyor. Anyat masapol mo, Claring. Mabalin ka di ang makasarita ka maipapan ka ni Vanessa. Apay ni Vanessa? Kinasarita anak ni Vanessa, maipapan iti kayat mo ang mapasamak. Apay anas ka. Di mo't imbagakan ka. Ngagkalap ka lang iti impormasyon kini Manuel, may papan iti mapaspasamak kadakwada iti lugar da. Sana rumba nga makibiyang ka kadag iti banag, asan mat arumba nga pakibiyangam.
Sursurwam man ti lumugar iti rumpa nga pagluglugaram, Claring. Senyor, Diyak kayat akong formila ti ibagbagam nang runa no awan met ti pakay na igam. Nupod no timbagakin ka ni Senyor Ismael. Kayat nga ro dasawon dayta, a posibleng agpaiso ti ibagbagana, asika ti kayat na aparay ti anak na. Nga ta, Dodoy? Adda posibilidad na, boss. Jack pa'y nakasarita ni Vanessa kahit. Iso Jack pa'y lamon, agpaiso nga imbaga na dayjay iti anak na kuno saan. Boss, Ngam tuso ni Senyor Ismael. Nang runa no may papanan iti kinabaknang. kasta ka di, boss? Angam sa anak apaatiw kan kwa na, Dodoy. Nang runa ita, taam mo kun adakdakkel nga amang ti karba nga kadagiti amin a negosyo mi ngem iti iso. No kasta ka rod, boss. Masapol nga gridam ka. Sana rumba nga paalilaw ka kankwana. Talaga kasta ter aramidak, Dodoy? Ket dayta ti makagapo, no apay nga inalak ti serbisyo yo. Da kayo ti agbalin akalasag ko, kontra iti kinatuso na. Anya ti pampanunutem, Vanessa? Ti may papan iti kunam, anadlaw mo apanagimon ni manong mo, idinaamuan nang agsarsarita kami kan ni Mateo. Ha? Kanti kunam apanagdamag na kan ka, no agayatak kan ni Mateo. Anya ti kayat mo asawen, Vanessa? Loretta, saan ko mamasair ti riknam? Ngam, posible nga ta, nga adda pa kainaigan na iti panagpukaw ni Mateo. Anya? Ulitak, saan ko mamasair ti riknam? Pagsisilpwak laang dagiti pasamak iti kalabas. Barang no maamuan tayo matlaang, no anya ti posible ang napasamak ka ni Mateo. Sa bagay? Tinasayaat, agawid akon. Ikagumakti agsukimat. Kat no mabalin, kasta ka kumamatlaang. Barang no maamuan ta no anya at talaga ti posible ang napasamak ka ni Mateo. Panagkunam yaya, anya ti pagsarsaritaan da ang makapaatap. dahil ti jakon masungbatan balasang ko. Yaya, Ngem talaga sa bali ti jardang agsarsarita. Kaslaad dati inaramid da saan da kayat amaamuan ti sabali. anya? Kasta tinadlaw ko. Ngem kas itinakon-akon kan ka. Patapatakla ang dayjaya. Sa anak ka sigurado. Wan yaya, di kagdanag. Kat agyaman nak iti dayta na ibagam kanyak. Lugan ni Andrew di si Mangpat. Apag iso yaya, ikagumaak akasarita ni Andrew. Maragsakan tada kagaya man dito yung mansyon nyo, Vanessa. Wan Andrew, apay, sapsapulan na kadi? Kinapod no na, Vanessa. Minuminuto asi katikayat ko ang makit kita. Agpaiso? Pudno na itang ipagbagakan ka. Sika nga minti ka kaiso na liwliwak. Mayarig kay tinapintas abuya. Amang liwliwa iti imatang ko. Una yan day nga ibagbagam, Andrew. Ay, uwan kayang. Apag iso taing may ka. Adda ko matikayat ko adamagan kan ka. Anya ti damagan ni Vanessa kani Andrea. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!